Hezwo. Hey. Ndau ya nduna ḽa tsha ḽotsha ri fhano gym for you ri ro ḓo kaidza vhavenḓa vhavenḓa vhaḽa vho no ḓa u ḓa gym nga Brentwood no ḓa nga tshienda tsha kick and bovhoza ri tshi khou gym zwo khakhea vhavenḓa kha ri ḓivhe uri kha ri khou ita zwa gym zwa gym a si vhunga mula a si u vhonelelwa muthu to ḓi ḓivha zwa uri ḓuvha na ḓo u ḽa nga makwanḓa na phuri na mixe ri na phuri dzo to koḓeliwaho na ṅwana khou ḓa dzhimu hezwiḽa zwithu zwi ḓo vha vhaisa mutakalo vha ḓo wana ḽiṅwe ḓuvha khanḓa vha tshi khou khana i khou sokou bvuḓa malofha vha sa ḓivhi zwi ri khou itiswa ngani vha khou hwalisa tsimbi vha sa khou ḽa zwiḽiwa zwone tsimbi ni u nyagea riṋe vhathu vha no khou ḽa dzi cheese ri no khou vuka nga dzi Kellogg's no vuwa nga dzi ṋama dza dzi lamb zwithu zwa serious ndi ri muthu khou tou ḓivha uri u ḽa magulu kharali hu uri zwo sokou itea a ḽa muhwaba ha zwo khakhea iḓani gym for you ni tshi khou ḽa zwiḽiwa zwone na zwithu nga crg ni to mbona zwa uri muthu tonga khou bva wadini tshilidzini a vha khou nyaga u register for gym ni khou ri dzhenisela maṱo crg ni ḓo ḓa gym zwithu zwo tea no ndo no fhela ri to shoma no dzhia registration yaṋu ni ḓo ri ofhisa ma ni ḓo fhela gym ra tou si vhanyi ni ḓo ri suwisa ma.